tagtagpang, iti tangatan. Inapalabas, nagpungtot ni Don Braulio, gapo iti panagulbud da Jaime ken Billy, iso a pinapanaw na dagos dagitoy. Iti daytamet lang agundaway, sursurutan ni General Marasigan ti kotse ni Altea, ngem saan ang nagbaligi daytoy iti panggap na, gapo na nakita na ni Miguel ang nanguray ken ni Altea. Iti rabii, saan ang makaid na ni Altea amang pampanunot ken ni Miguel. Kastameten ni Miguel ken kuana. Kabigatan na, kalat ang nagunit ti cellphone tinapapatay ni Miguel akabusor. Agpangpangtay ti text ni General Marasigan. Ket iti may sangal daw iti panagturong da Altea ken Rosalia iti ayan da Miguel. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tapang, iti talatang! Ma'am Altea, apay ka di anak kaululi magkamagdag. Diyak nga rod maawatan ti riknap na. Kaslada pa ka buriburag. Kalat-lata na mariknap na ito eh. Ma'am Altea, ada lalaki ang nagbalangan iti kalsada. At napaltog da. Kalat-lata na nagbalangan ta. Ay, Diyos ko, anya nga itaramidan tamam. Diyak isardang ti kotse na. Iparparmak ko pa iti panagmaneho. Katat lalakposag ida. Gayem, awan matanda na Rosalia kan Altea. Duan nga oras nga guru-uray ta. Un nga rod gayam. Kuna ni Ma'am Altea ngagturong dan dito eh. Anya nga tati napasama kadakwada. Nagteksak matan kan kuha na. Awan pa'y magtireply na. Ala, urayan talata ida, Gayem. Ang mga nadalang nakataktakan da. Sayang ti pormak gayam. No saan amatuloy ti pagnatayo. Nakatakder amin, abo ko. Nagsublimanan ti kinaubing ko. Kaslak manen agtutubo. Ma'am Altea! Dua ko ti sumursurot ka data. Diyos ko, isurunak no anya ti aramid. Ay, ma'am, sinagdan ka data. Ay, isi ka iparpartak mo pa'y tagmanehaw. Ay, Diyos ko! Palpaltugan datan, ma'am! Mama niya ti aramidam. Agikis-ikis matanti ko, chay! Aramid ti gastoy. Tapos saan da tabas na mapaltugan dagiti mang pagkamat ka data. Wapot ka na na. Yawan ko ito. Toro, surutan ta ti kalsada a posible apag naanda Altea. Ngagturong iti kondo unit. Barang masabat ta ida. Wan gayam, ang mga nikit din nun nadadaulam da iti kalsada. Iso asaan ta ida amauray. Ha, Toro, tikot siya ni Altea tinagsabdang iti saan unay nga dayo. Ha? Wan magpaiso gayam. Asidagtan ka dakwada. Kastagayam tinapasamak. Miguel, imbaglakit din tanayaw awan ko ida. Tano saan? Ang mga nunatay kami kuman kanina na Rosalia. Ti ayop at general. Isulakit di dakin aramid iti daytoy. Miguel, Altea, inarakop nakmetan. mabutbutengak Miguel. Insardeng ko ti kotse dito igit ti kalsada. Gapo ta kon may garuan na imbag ti ima kan sakak. Gapo iti nakaro pa nagpigargarda. Awan tirong bang apagbutngam, Altea. Adda akon dito eh. Saan kayon amaan ano kininana Rosalia? Nalabi, takas tauna yen, tibuteng ni Altea. Gapoy tinaramid dagiti tao ken kuana. Amut buteng laeng, tigandat dagiti tao. Tapno iparik na kini Miguel, ti posible nga ramida kadakwada. Ha! Ayop dayjay a Miguel. Iti naudi a panagkita mi.
Pinaturungan na iti paltog, iti sirok ti lamisaan, apang panganak iti restaurant. Nasiriban nak ti awanan bain. Ket nakarignak iti danag iti daydiakan ito. Ita, sakmet ti agtignay para kenkwana. Riribukek ti biyag ni ex-marine Miguel Arturo Tolentino. Kastaw na iti butang da Altea, ken Nana Rosalia itay. Imbaglaki din tamo ni Altea, tinararamid na. Gayam, malagip ko ti pangta ni General Marasigan iti text na. Nga agbabawi kanto iti udi na, kunana. Unaak ni General Marasigan iti pangtana. Iti sumarunong agkita kami pa'y. Jak agsayang iti kanito. Aramidak ti rumbang para kenkwana. Miguel, saan ka ngagmaymaysa? Aramidak ti amin akabalak at tumulong kan ka. Gayam, laban ko daytoy. Jak kaya ta may raman ka. Anya abukod mo lang alaban. Agayim ta, Miguel. Nulaban mo, laban ko mat. Toro, Anya ngay ti serbi ti panang isurom kanyak apumaltog. Nujak mo't lamay pakat. Toro, imbagak matankan ka. Saan pa'y anaan-anay ti padas mo itirangit? Wan, ibagatan akas ta. Talaga anak kurang pa'y ti padas ko. Ngam tinapatag. Kadwanak iti anyaman nga oras. Gayam, No kasano ti panangyali kakam kanyak kas gayim mo. Kas taakmat kan ka. Tandaan am dayta, gayam. agun uni ti cellphone. Ni General Marasigan ti umawawag. Ay, sumbatang. General Marasigan? Miguel Arturo Tolentino. Nasayaan ta sinungbatam ti awag ko. Napateg ti bagaken ka. Anya dayta, General? Subukek ti kabalam. Ikan ka iti special mission. Anya ti kayan masawan, General? Intun malem. Adda mapabatak a bomba iti restaurant. Ket ti restaurant dadakdakamatek. Ket kukwa tinasinged a pagayam mo ani Altea. Ania? No kayat mo alapdan, ti panakapabatak tinasau a restaurant. Sa pulem, ti ayan ti bomba. Ha? Hello? Hello? Inidap nan ti cellphone. Ipakamok adagos dahito kini Altea. Sa anak nagdadaal iti oras. Ma'am Altea, sa di naman ang ti papanam. Apay nga agap apura ka. Nana Rosalia, inawagan nak ni Miguel. Ada ka no agpangpanggap amang pabutak iti restaurant ko. Anya? Rumarat, Nana. Naskan ang makadano nakadagos iti restaurant. Ay, sus. Ay, mabit lang, ma'am. Ang mga nodadakas ang mapasamakan ka. Saan ako nagdadawal iti oras? Panawan ka pa, Nana. Ay, Diyos ko. Anya ka din na ito, ang mapaspasamak. Anya ka din. Nakarawar aminan nga empleyado. Nasawar ko matendag iti dumapas at restaurant. Iti dayjay pa abanda ti pangkita ka. Ada basit a karton iti sirok ti lamisaan. Asit gak ti karton.
Sana basta-basta da ito yung aramidag. Ado abiyag ti mapukaw. Nujak malapdan ti panagbetak ti bomba. Alaag ti basit a karton. Nalagan ti karton. Up. Ha. Awan ti bomba ditoy. At ang pulis! At ang dagiti pulis nga inawagan ni Althea. Pamutbutang lang dahito ni General Marasigan. Althea, uray dagiti kamang ti bomb squad. Awan tinasarakan da bomba. Panagkunat, pamutbutang lang ti imbaga ti kolar kanyak. Miguel. Aping iti restaurant ko pa iti kahit aponteriya anti-color. Althea, diyak kaya ta may raman ka. Ti motorsiklot tinapabatak. Sir, namuak tinapasama kini Kalman. Talaga nga ayop dayja at general. Ti motorsiklok tinapabatak. Naalarma pa'y dagiti nagado a tao iti aglawlaw ti restaurant. Sir, Planado ti amin. Kampay di. Adda yung kargada a bombay ti restaurant. Kat iti panagsapsapol ko iti bombay ti uneg ti restaurant. Timat motorsiklok ti minuntaran da iti bomba. inalilaw na kalang, sir. Juan Conrad, panangalilaw ti inaramid na. Nagaramat iti detonating bomb ti kabosor. Ket manipod iti blast site. Adalang mat iti saan unay nga adayo ti sospek. Di kalidad tinaaramat a bomba, sir. Kat mismo nga tani General Marasigan tinangikabil iti bomba iti motorsiklo. Jak masungbatan da ita, Conrad. Nalabit. Adda eksperto iti bomba, abinaon na. Sir, Nasirib ni General Marasigan, Conrad. Ket jak masigurado, no iswa mismo tinangikabil iti bomba, iti motorsiklok. Kayam, anya nga tano ibagam kadagiti investigador ani General Marasigan ti sospek iti pan nakabetak ti motorsiklom. Nakurang pa iti ebidensya. Saan nga umdas nga ebidensya, ti panangawag na kanyak. Gayam, Naskan tinadagdagsan pa nga ebidensya. Nang runa, kat high profile at tao ti kabusor ko. Miguel, Nga madana panunot ko nga aramidan, Toro. anya gayam, Kasapulak ti sima. Kat apanak, ti dakkel nga ikan. Tapno mabaniitan. Mamalteya, kasanupay nga ruditan ni Miguel, awanan ti motorsiklo na. Tulungak ni Miguel. Kabalak ti gumatang iti baro ang motorsiklo nga aramaten na. Ay, ket, kumusta itan di restaurant? Nasayat matan nana? Kinapudno na. Man-mano ita ti mapanmangan ichay. Gapo iti napasama kidi Kalman. Ma'am, asino nga tatinang pabetak iti motorsiklo ni Miguel? Saan nga ibaga kanyak ni Miguel, nana? Anya ka din ti mapaspasamak kada tayo. Idi na minsan nga aldaw. Datamot ti palpaltugan dagiti lalaki. Nana Rosalia. Talaga ang nagdakasan ti mapaspasamak dito'y lubong. Maawatak tirik na, Miguel. Ngam di ka madanakan. Siyak ti makaamo iti motorsiklom. Anya ti kahit masawen, Althea. Gumatangak iti armatom ang motorsiklo. Anya. Juan Miguel. Iso adi ka madanakan. Saan, Althea? Di mon aramidan deta. Sobrang titulong nga ipapaay mo kada kami. Miguel. Nakababain unahin kan ka. Mabain ak unay, Althea. Gayam, apay adi mo inawat ti ididyayakan ka ni Ma'am Althea. Mabain ak, Toro.
Sobrang ti ipapay na tulong ka data. Ngam kasano nga rudan gayam. Awanan ti aramatam amapan agpaliiw. Gayem. Ado pa'y di tati sa bali awagas. May pamuspusak ti amin. Sa bagay. Ayun gayam. Naguni manen itay-tay cellphone tinapapatay akabusor. Anya? Kapag biitla ang anaguni, nag-miss call. Nalabit. Kaya't laam-amuan ti caller no naka-switch on ti cellphone. Nalabit akas tagayam. Igamaklangan ti cellphone. Tapno masong batak no umawag manen ni General Marasigan. Makarkaratot itan ni Miguel. Gapo iti naramid timbaun ko amang pabetak iti motorsiklo na. Rugrugi pa ilang dayjay. Nakarkaron tupay ti aramidek iti sumaruno. May sa apotok. Dua bilit ti mapuntaan. Napateg ni Althea kini Don Braulio. Ket babaan iti dayjay a babae. May pariknag, ti panagibales ko, gapo iti naramid kanyak, dayjay adon iti kalabes. Ni Althea, ti pagibalsa. Namuag tinapasama kiti aglaw-law ti restaurant mo, Althea. Ninong, Napabitag ti may sa motorsiklo iti parking lot. At sigun ka na iti nakakita ang bodyguard ko. At napakay naigam iti akin kukwa. Iti motorsiklo ang napabitag. Anya ti kahit asawan ni Don Braulio, iti naibagana ken ni Althea. Gagayem, di uliway na denggan, ti tuloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang! Tepang, iti tangatang! Inapalabas, kabayatan ti panagdalya sa Daltaya ken Rosalia nga agturong iti kondo. Ada nagbalangan iti kalsada ket dagos met a pinasiwet ni Althea ti kotse. Pinaltugan idadag iti kabusor ngem pinagekis-ekis ni Althea ti kotse. Isu asan ang nagbaligi dagiti kabusor. Idi saanen ang makauray da Miguel Cantoro. Sinurot dan ti dalan a posible apag naanda Althea ken Rosalia. Iti igi ti kalsada, nakasardeng ti kotse ni Althea. Saanen ang makamaneho daytoy gapo iti nalaos a pigirgir na. Iti daytamet lang agundaway, naguni ti cellphone ti kabusor ket sinungbatan adagos ni Miguel. Imbaga ni General Marasigan ti pan nakapabetak ti restaurant ni Althea, ngem ti gayam motorsiklo na tinapabetak. Iti panagsarsarita da Don Braulio kan Althea, nadakamat ti Don ti maipanggap. Iti napabetak ang motorsiklo, iti parking lot, ti restaurant. Itagagayem, dengganyo ti tuloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang! Namuat tinapasama kiti aglaw-law ti restaurant mo, Althea. Ninong, Napabetak ti may sa motorsiklo. At sigun kadang iti nakakita ang bodyguard ko. At napakay naigam iti akin kukwa, iti motorsiklo ang napabetak. anya. Althea, may sasaludsod, may sasumpat. Kayang ayat mo ka diti akin kukwa iti napabetak ang motorsiklo? Ninong, awan ka ayan ayat ko. Kukwa ti customer di napabatak ang motorsiklo.
Agululbod ka, Althea. Ninong, Diyak kaya't ang makirelasyon ka. Tiya sino man yagdaton kan ka. Patayan. anya. Ma'am Althea, nangagaw dagiti imbagbagakan ka ni Don Braulio. Nagdakas ti insawang naabalikas. Wala na. Pakibyangan na. Oray pribado at piyak ko. Ninong mula ang ni Don Braulio. Awan ti karbangan na amang diktar iti kayat mo nga aramidan. Saan nga isaw ti mangigiyakan ka? No di kat ti bukod mo awagas. Husto ka na na. Diyak kayat nga aramidan kanyak ni Ninong Braulio ti Kasyay. Ada bukod ko a kapanunutan. Iso adyak itulok ti kayat na ang mapasama. Sir, matulungan ka no ka sa pulam ti motorsiklo. Nakasaritak ti kabsat ko, kat sidadaan amang ipabulod. Conrad, nagsarita kamin kini Colonel Maravilla. May panggap iti mausar ko ang motorsiklo. Kat iso kanon ti makaam mo. Kasta ka di, sir? Wen Conrad. Kaya't, no pa kasta, agyaman ang ititulong mo. Anya ti plano nga aramiden ita, sir? Sigon kini Colonel Maravilla, masansan arumrumwar ni General Marasigan. Manipod iti opisina na, iti mother unit. Kat ti kayat ko, adalag anaimbag ti oras nga iruruar na iti headquarters. Sir? Surutak iti sadino man napapanan na. Barang makakalapak iti impormasyon, no sadino, wano anya dagiti anomalya nga aramidan na. Kasta ti aramidak, Conrad. Nakaulimak ni Miguel ang nakatakdar ije terasa ti konto. May sa lugar ti nakaiturungan ti madana. Tinasayat. Asitkak, takasaritak. Miguel? Dinak man lanad lang ay masidagkan ko na. Dinak pa yan mangag. Pumanawak man lang. Althea, mabit lang. Di nakpanawan. Miguel, kunak namin na makasingaak iti panagpanunot mo. Iso at inak pa yun nadlaw ngay masidagkan ka. Miguel, ti imag. Pasensya ka na, Althea. Diyak mata napupuutan ti panangagam ko iti imam. Okay lang, Miguel. Apay, ada ka di ibagam. Kwa. Awan, Althea. Apay, akas to'y tiriknag. Parparangan latan ni Miguel dagiti matag. Kitkitaan naklatan. Gayem, nakitam ka di jay jacket ko? Jay nangisit a leather jacket ko. Diyan ka mo. Sa dino nga tanti nang ikabilak. Diyak matan malagip, gayem. Sa di naman tinangi kabilak, diyak matin malagip gayam. Anya ka din ti mapasmasamak kan ka, gayem. Apay atultuladan matan ti bagbagak. Kagura naksamat. Ngapay kumamot agumurak kan ka ngay. Saan ka di asika, di best friend ko, forever? Diyak mawawatan ti Jarman. Gumurgura ka kanya-kanya. Talk to yourself. Talaga kagura naktigayam ka. Impanalpahak naman ng tirita. Anya nga tiginura na kanyak. Rimwar. Ketrabiin. Gayam. Nakaluto ako niti pagar mo sa ranta. Mangantan. Diyak kayat timangan, sa anak amabsin. Gayam, no saan ka amangan? Amangan no agsakit ka. Kay kayat ko pa'y tagsakit. Uray matayak pa'y na. Anya?
Wano saan, agpagungganak pa ikit din Nagulpit ti panawan. Apay asan ang maikat ti nakasalukob kanyak aparikot. Gusto daytan gayem. Mangantakit din. Naimas ti linotok apagar mo sa ranta. Talaga saan ang makarik na ni Miguel? Di mato ti puso na. Oh. Nagulima ka manin. Mangantan ko na. Miguel, agdaman-damagakan ka. Anya dayta? Adda kadimat pa naggustong kin ni Ma'am Althea. Ha? Sungbatan nak. Sapay la kumata saan kang agbidot iti isungbat. Gayem. May sala nga gayem ti pangibilbilangak kini Althea. Ulbod! Apay kasta tinibagam. Kasta unay ti panang parang mo iti mata na iti kalman. Kat inigamampay ti ima na. Anya? Kunakon kat. Husto ti atap ko. Gumurgura ka kanyak. Di ka umisam. Seryoso ak. Sa anak ngagang angaw. Nangagmamatim bagak, gayem. Nasingad la gayem ti pangibilbilangak kini Althea. Tinakita mi di kalman. Ston! Umdasan tinakitak alip-liputan nak agay mo. Toro. Inakit ka bartag. Tapno malipatak tinakitak kada kayo kini Ma'am Althea. Toro, saan ka na iruam nga ginom iti arak? Ang mga numalabsam, katanya pa iti mapasamakin ka. Awan bibiyang ti asinuman. Agbartakak abibigat. My goodness! Nana Rosalia, apay akas dito ugali ni Miguel. Tiyak maawatan ti kayat mo asawahan, ma'am. Parparigatin na diriknag. Tunggal parangan na dagiti mataka. Napigsa ti panagtibayo ti pusok. Ma'am, Babaan ti panang matmat na kanyak. Diyak malapdan ti riknag nga agpaadipan kan kwa na. Ma'am Althea. Dikdiktaran nak ti pusok kan isip ko. Ama pan iti arpat ni Miguel. Ma'am Althea. Awanen ti dwa-dwa nga agayat kakin ni Miguel. Nagmayat ti panangibalikas mo iti marikriknam para iti lalaki ngay ayataw. Nana Rosalia, Ti ayat, ket mapagbaliw na ti anyaman apasamak iti biyag. Agandap ken agranyag ti puso, tapno agbalin anatipkar, ken awan ti kaasping na aragsak, ti ipaay ti nagpayduma nga ayat. Nana, Ma'am, surutam no anya ti idikdiktar ti pusom. Tapuso ti mangisurukan ka no anya ti rumbang nga aramidam. Nana Rosalia, Nagasat ti tao nga addaken kuana ni ayat. Ngam ti ayat, ket addalat ta ipaay na aliday. Nana, Si kaamis mo ti mangting-iting iti amin, ma'am. Agpada kayo anasingpat ken ni Miguel. Isu nga ammo anatib kerto ti ayan ayat yaw. Oh, God. Siyak madlatan tiyagin inom. Iti arak. Isu nga arak na inawis ka ta. Tanggayan nak. Toro. Amo ka din, Sir Miguel, dahil ito yung aramido. Yun na talk bad words. Yak kaya ang mga tinagan ni Miguel. Anya? Nangagmatid kinuna. Congrats. Di ka gibalikas. Iti yak kaya. Anya ka din mapaspasamak ka nito. Kagura na matang tinasingid agayon. Di nakita ni Tikasta. Congrats. Parang na madlatan. Katagpada ta lalaki. Toro,
Pumuartan dito yung beer house. Adon tinay ng tangara. Ada pa yung patabuti. Ibusan ta pa eh. Isa, relax ka na kita. Sige. Sikalat na timakamu. Di lalaki anak. Tong iti komputro. Sinurot mo't di nabiskad alalaki. May lasin ko ida. Rabi, ngam saan pa ang nagawid dito'y kondo ni Toro? Sir Miguel! Sir! Ni Conrad tiyag tok-tok-tok. Mabit lang, Conrad! Where I am now, is it in heaven? Nabartek ka, Toro? My sir. goodness. Dinan kabalan na magna. Iso nga, inasibay kon. Ala, tulungan kan ang mga sibay kan kuana. Kumay kan, Toro. Umunag ka. May... Sir, ako yung tintalam ang labakara. Kanapaganam adanom. Idisum itirabaw ti sofa, Conrad. Uwan, sir. Banyusan ka, Toro. Tapno may katibartek mo. Ano niyo doon? Ano? Meeting niyo kanya? My goodness! Dahil biyaga kagayat ko. Walang problema. Maturog ka kadilatan. Nabartek ka. Siyak, nabartag? Sana ka nabartag. Sige lang, timang ibagbagay dito. Conrad! Mangala ka itiponas. Darasem! Uwan, sir. Sir, nakaturogan ni Toro. Sana nairwam ni Toro nga uminom iti arak. Isu akas tanay ita. Dinan amo ti mapaspasama ken kuana. Nadlaw ko mataytakan ko na, sir. Basit pa latin na inom mi. Nabartakan. Una yung tigayem ko. Nasdawak nga rod. Tainawagan na kitay. Katagkita kami iti beer house. Kunak lukaduam ni Toro. Ngam saan mo't gayam, sir. Kagura nak tigayem ko, Conrad. Pimanaw itay sardam dito'y kondo. Jakmatan amo no sa dino tinapanan na. Gayam, inawis na ka nga ginom. Uwan gayam, sir. Malagip ko gayam ti kaadami ka ni Toro iti beer house. Oh, apay? Adda mapaspasamak apa naglako ti droga iti mismo ang naginuman mi a beer house. Anya? Sir, nailasin ko dagiti pusher. Iso asinurot ko iti comfort room. Kampay di. Napaanak lang nag-CR. Ngam pinaliw ko dagiti pusher. Kat 100%. Nakitak na inyawat dati droga iti may sa lalaki. Anya? Sir, kat amok ti pagis-istambayan dagiti lalaki adak dakamatag. Ala, ibagam kanyak, Conrad. Tas akon ti makamo kadakwada. Anya ti aramidan ni Miguel kadagiti na sa ua pusher. Kagayem, di liway na denggem, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tamatang. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti mo direksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoyng istasyon. Tepang iti tangatang.